Txoov Mag, twb xav tias tuaj yaum Yob no kom Yob nrog wb tuaj yos hav zoov ua ke no yog, cas niag Yob ntawd tseem tsis kam nrog wb tuaj thiab ne? Yog mas, sib ncaim ntev tas no es, zaum no twb txhob txwm tuaj mus yaum nws kom tau nrog wb tuaj peb sib tham no cas tseem tsis nrog wb tuaj thiab tiag. Twb tsis yog tias wb xav xav tuaj na, twb yuav tuaj yaum nws peb tuaj tau sib tham ua si no tseem tsis tuaj, ces wb tuaj wb xwb ces thaum twg khoom los mas tuaj los yeej tau wb xwb os yog. Kav liam mas, wb twb tuaj lawm ces wb mus wb os, lwm zaus ho mam yaum seb nws puas tuaj lawm os. Ub kauv, ua cas zoo li muaj neeg tuaj txog tid na? Wb nkaum os, tsam lawv tuaj tua wb na. Ub, txaus ntshai dhau hov kauv, nkaum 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 nkaum. Ua, yog kawg yom, kwv ob rab phom thiab sav. Ntsis nkawd tuaj muab wb tua pob mus mos lwj. Tej zaum yeej yog li lawm na kauv na. Nkaum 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 nkaum, zaum no mas wb yuav tau siv npawg Yob lub pov tsib ceg ntag lauj. Xav paub diam sim tuaj pem no soj. Yog lawm os mos lwj, kav tsij npaj koj lub pov haum tsib ceg los kom nyob ze ze na. Ub, Ntxoov Mag, ua cas es txog no noog quaj zom zaws xwb, tsis yog muaj txiv faj khaum nyob ze no pob? Yog kawg, kuv tseem xav li koj thiab tiag. Wb mus lawm pem qab tsuas pem soj, tsis yog txiv faj khaum nyob pem cas noog yuav mus ya npoj ntwg rau pem xwb, zaum no mas yog mus ncaj txiv faj khaum mas wb mas qoos xwb xwb os. Mus, wb mus lawm pem. Ua yog, muam Mos Lwj, los pem no lawm tiag tiag os. Tsuag tsuag tsuag, npaj koj lub pov haum los nyob ze ze tom no ne. Ua cas txaus ntshai tag npaum no na kauv. Wb yuav siv li cas na? Ua yog, tshee dhau os, xyov yuav hais li cas thiaj li leej thiab lauj. Ab, muam Mos Lwj, nyuaj dab tsi na, koj hais kiag tias neeg tuag no ces tuag lawm los mas. Ua no, wb nqa khoom mus tso tim lub qhov tsua tid, wb mus so tid rau wb mam li mus yos txiv faj khaum yom. Aw, ua ntawd mas, xav hais tias hmo no tej zaum wb yuav pw ntawm lub qhov tsua no xwb lauj wb os. Muam Mos Lwj, tsuag tsuag hais kiag kom nkawd tuag lawm xwb os, nkawd los sis wb leej, ib leeg nqa ib rab phom sis los txog sis muab wb tua ho. Ua, nus kauv, tua kawg, tab sis deb zog lawm es tos kom nkawd los ze zog mam tua na. Ua siab ntev tos txhob ntshai thiab, tsam koj tsuj khaub nrov ces nkawd pom wb. Ua, txiv faj khaum no ne, mab noj thiab os Ntxoov Mag. Yog kawg, zaum no muaj qoos xwb xwb lauj. Ub, muaj mab muaj nas noj tib si os saud li. Ub, no mas ya npis npeeg xwb os koj. Kav tsij nqa khoom mus cia tsuag tsuag wb tuaj tua os. Muam Mos Lwj, tua kiag tam sim no, los txog ntawd lawm na. Tsuag tsuag. Aw, ua li mas kuv mam tua, yog koj ntshai mus koj lawm na. Ob niag neeg ntawd, tuag kiag. Ub, ub, zoo nkaus li pw sub a, wb mus xauj soj. Nyob lawm Muam Mos Lwj, tuag lawm sub. Tab sis mas kav liam wb txhob mus xauj os, ntshai ntshai lawm, muaj phom tsam tsis tau tuag sawv los muab wb tua ho. Os, txhob ntshai mas, muaj kuv nyob ntawm no lawm na. Mus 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 mus, mus saib kiag yog tias tsis tau tuag ces wb loos kiag ntag ho. Os, cas ib leeg taug tej kev no yuav mus kho siab zim xwb lauj, kev pos huab nti, tsis muaj ib tug neeg nyob qhov twg li, tsis hnov ib lub suab kab quaj, tsis pom ib yam dab tsi li. Es yus yuav mus lawm qhov twg os? Ab, cas cov niag taug taug kev puag tid zoo nkaus li kuv twb yuav paub lawv ne. Sim mus lawm puag tid soj, puas yog neeg thiab puas yog cov kuv paub os? Ub, cas ntev tav no es yus twb laus tag plaub hau twb txheeb tag li no lawm, mam li pom yus niam yus txiv ne. Ub, sim mus nrog lawv tham soj, lawv puas paub yus lawm os? Npam, puas tas kuv txog tid lawv twb txog sab tim no na, es cas kuv los txog tim no pawv tsis muaj neeg nyob qhov twg li. Yog dab pob, cas txaus ntshai ua luaj, thiab txog niag kev no es mus qhov twg los cas kuv tsis tau tuaj dua li ne. Ub, ua li cas es lawv yuav mus nrawm tag npaum li no? Caum tsis tau lawv qab li. Kuv txog tod lawv txog tid, kuv txog tid lawv puag pem roob pem lawm es lawv yuav mus lawm qhov twg ne? Ab, cas. Ob, cas tsam no tsis pom leej twg li lawm. Es tej niag kev no yuav mus kho siab zim xwb os, yog yus tuaj mus qhov twg tiag? Ntshe yog mus thawj thiab pob kuv na. Ub, ua cas Kauv thiab Mos Lwj nkawd tsis nkaum twj tim qhov tsua ho los dua dab tsi nrad ne? Tsis ntshai neeg muab tua los ua cas? Sim mus tsuag tsuag lawm tid saib nkawd los ua dab tsi tiag ne. Mos Lwj, wb saib li no xwb es wb rov qab mus nkaum tsam neeg ho rov qab tuaj ntxiv os, lawv tuaj pom wb lawv muab wb tua ho. Txhob poob siab mas, wb muaj lub pov haum zoo zoo no lawm, nyiaj yuav tsis ntshai thiab. Wb nyob no zov ob niag tuag no seb ib pliag nkawd puas ciaj. Kauv thiab Mos Lwj, ua, neb tua neeg ua dab tsi mas? Ob tug ntawm neb yog kuv ob tug neeg ho. A, Nus Yob, wb tsis paub tias yog koj neeg a. Wb tsuas paub tias tuaj tim hav zoov no lawm ces yeej kawg tua wb ces wb kuj tua xwb. Es ho yog koj neeg los ob tug no na? Mas yog koj twb tuaj lawm los? Mas yog tau kho wb ho tua ob niag no los nkawd twb nqa hlo phom yuav muab wb tua na, wb thiaj muab nkawd tua ho. Yog lawm Nus Kauv, yeej tsis yog wb lam nyob nyob cia lam tau lam tua ho. Koj tuaj lawm los Nus Yob? Kuv tuaj lawm los mas nkawd. Ob tug ntawm neb ces tus plaub dawb dawb neb ces txawm yog kuv tus hlob Nkaj Tuam uas puag thaum ub kuv nrog nrog nws nyob kuv tuaj nrog neb lawm, kuv piav piav dab neeg rau neb mloog ntag ho. Ua li ntawd los yog, es yuav ua li cas mas twb tuag lawm ne? Kauv thiab Mos Lwj lauj, neb mas tsis tseem ceeb li na, tseem muab nkawd tua lawm thiab. Tiam sis mas tsis ua cas, muab lub pov haum los rau kuv, kuv ua tsa nkawd seb. Mas Mos Lwj, npawg Yob hais li ntawd lawm ces tsuag tsuag muab lub pov haum los rau Yob seb. Ua li mas, twb muab tua tuag los tseem tsa kom sawv thiab. Kauv, wb ceev faj os, tsam ob niag no sawv tsees ces phom nrov pag wb na. Neb ob tug ntawm ko mas nco heev tiag tiag li, tsis teb lim kiag li na. Yog hais tias neb txhob tua nkawd ces kuv tuaj txog neb twb muab kuv tua lawm thiab los pob. Tam tseeb lauj. Mas yog koj txhob cem cem wb os. Tsam no ces twb muab pov haum rau koj, koj mam tsa nkawd os. Tab sis mas npawg Yob, tau wb khiav nkaus tso koj mam tsa nkawd na, tsam nkawd sawv los txog ces nkawd muab wb tua. Kauv, los wb mus nkaum pem os, tsuag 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 tsuag, tsam Nus Yob tsa nkawd os sawv ua ntej wb los. Tsuag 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 tsuag. Nkaj Tuam, Ntxoov Mas, ciaj sawv tam sim no. Ua, Nkaj Tuam, ua cas wb ho nyob ntawm no? Cas puag ta no zoo nkaus li kuv tseem taug taug ib txoj kev tshav ntuj nrig ho kaj lug mus rau puag tim ub dub nciab tsis paub kawg qhov muag cuag xib xub xwb na. Es txawm sim nyob qhov no tau li cas ne? Ub, Ntxoov Mas, ua cas koj ho nyob ntawm koj thiab? Nyuam qhuav puag ta ntawd na, kuv tseem nyuam qhuav nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham tham na, es peb tseem taug ib txoj kev mus tiag, cas tsam no es koj ho nyob tib tug niag ntawm koj thiab es kuv los cas ho nyob no thiab ne yog? Ua Kauv, txaus ntshai dhau os, kuv ntshai nkawd ob rab niag dub nciab ntawm dhau na. Wb yog mus lawm pem los yog mus lawm nrad na, tsam nkawd pom wb nkawd muab wb tua. Mas Mos Lwj, wb ces tsis txhob tawm mus li na. Tos npawg Yob lawv sib tham cia laj cas tas, yog hais tias sib tham haum lawm, npawg Yob hais li cas wb mam yuav li ntawd xwb os. Ub, hluas Nkaj Tuam thiab Ntxoov Mas, neb ob tug ntawm koj na tseem tias nrog nrog niam nrog txiv tham li cas na? Neb twb tuag lawm ho. Yog, cas koj ho nyob ntawm koj thiab na? Es koj hais wb tuag na es tuag li cas lawm? Ua tsis nkag siab li as. Yog, koj hais tias wb tuag no es yog tuag li cas tiag na? Es puag ta wb tuaj koj twb tsis nrog wb tuaj ne, cas tsam no koj nyob ntawm koj lawm? Nkawd yog tham xwb ntshe tsis nkag siab li os. Neb tsis tau tuag na, ntshe yog neb npau suav nruab hnub xwb os. Npab, cas txawv txawv ne. Thiab yog, koj ho tuaj mus dab tsi na? Wb yaum koj koj twb tsis tuaj, deb tag mus no cas wb txog no koj ho txog ntawm koj thiab. Yog mas, ua, niag Yob koj es tsis yog ploj tau ib ntus no es cia li ua niag vwm ntsuav li koj lawm los? Tsis tau, yog li no. Tsis yog vwm ntsuav yog, ua li no mas txaus ntshai dhau, nyob hav zoov hav tsuag thiab. Wb txog twg Yob txog ntawd, tau luag, wb mus tsev os. Txhob nrog niag Yob ko tham lawm xyov puas yog Yob os. Wb tuaj Yob tseem nyob nram tsev a. Yog yog yog, ub tsis tau luag, yog li ntawd ces wb mus tsev tam sim no, mus. Ub, nkawd, tos kuv nrog neb tham tso mas, cas yuav maj tag npaum neb li. Tsuag tsuag Nkaj Tuam txaus ntshai dhau os, cas tseem yuav kom wb tos nrog nws tham thiab no. Xyov nws yuav noj wb los xyov nws yuav ua cas rau wb, yog phim nyuj vais ntag tus no. Ub, Ntxoov Mas, txaus ntshai dhau lawm. Koj laus zog ces kuv yog tus hluas kuv ua ntej na, koj lawv qab koj thiaj khiav tau na, ho kuv ces kuv hluas kuv khiav tsis tau kuv ua ntej os. Tos kuv mas Nkaj Tuam, koj tsis paub tias kuv laus kuv twb khiav tsis taus li, koj tseem hua ntej kom kuv caum koj, kuv cas caum tau na. Tos mas, tos wb mam ua ke os. Ub, tsuag tsuag siv zog ntso lawv kuv qab na, phim nyuj vais caum wb los. Nus Kaub, wb sim mus nram Yob soj. Yog Yob hais li cas rau ob niag ntawd niam thiab tsis saib qab li na. Tsis yog ob niag ntshai wb heev ho, mus xauj soj. Yog kawg mas muaj leej, ntshe yog nkawd pom wb nkawd ntshai lawm pob, rau qhov tias wb tau lub pov haum tshib ceg ne. Pais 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 Nus Kaub, wb tau ib lub pov haum haib haib os. Ua nws nkawd mas ntshai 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 wb lub pov mam thiab tsis saib qab li lawm tiag. Mus xauj soj. Kaub thiab Mab Lwj, nab tau ntawm ko na tsis txhob nres nres pem neb lawm, tawm los nram no seb. Neb mas tsis tseem ceeb li lauj. Neb ua li ko rau nkawd na, nkawd tseem hais tias kuv yog plis nyuj vais lawm thiab na, neb mas paub. Xyov yuav ua li cas lauj zaum no. Ho yog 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 yog, Nus Yob, nim yog plis nyuj vais os. Hnov kuv txiv lawv tham tham mas hais tias yog phim nyuj vais no ho yog Nus Kaub yog. Yog lawm los mas Npawg Yob, thaum ib sim kuv twb hnov peb pog thiab kuv yawg lawv tham tham hais tias yog phim nyuj vais no lais. Kaub thiab Mab Lwj, tsis hais plis nyuj vais, phim nyuj vais, plis nyuj vais, phim nyuj vais thiab plis nyuj vais ces ib yam nkaus xwb na. Ntshe neb mus hnov mab daum hais thiaj li tias phim nyuj vais, ho peb mas peb hu plis nyuj vais no. Tsis tseem ceeb lauj. Tsam no nkawd ntshai lawm thiab. Xyov nkawd puas yuav pub peb mus nyob tom zos lawm na. Yog tseem tsis pub peb nyob tom zos thiab ces nyuaj li lawm ntag ho, peb na tsis tau caij nyob lawm ho. Mas yog ua cas koj yuav hais tau kuv tsis nkag siab li os? Wb ua li no rau nkawd xwb es cas nkawd ho tsis pub peb mus nyob tom zos mas? Yog los mas Yawm Kaub, Yob mas ib ntsis ho hais tias tim wb, ib ntsis ho hais tias tim Yob, es yog tim li cas tiag? Tim kuv tim neb. Neb ob tug ntawm ko ua li neb ces lawv nkag siab yuam kev tias kuv yog phim nyuj vais, mus txog tom zos lawv tsis ntseeg kuv lawm ho. Nkaj Tuam, koj hluas koj khiav koj tsis tos kuv li. Kuv caum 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 koj mas kuv mas khiav tib tug quaj zuav zuav tsis muaj zog li lawm los kawg yuav tau siv zog ntso xwb koj. Tsis paub tias luag tus laus khiav tsis tau es tos thiab no tiag. Tseem yuav tos li cas na? Kuv los yeej khiav hnyav yuav lawm xwb ho. Kav liam os, txhob tham no ntau, twb txog no lawm ces zoo os wb na. Nkaj Tuam, kuv nim xav hais tias yog Yob no, tab sis thaum ntawd es tsis nco qab ntshe twb yog niag phim nyuj vais muab wb mooj, wb thiaj li tsis nco qab, kuv thiaj li zoo li npau suav mus pom puag dab teb, mus pom kuv niam kuv txiv thiab mus taug tej niag kev dawm kab ntsig toj kub hnyiab li tej laus hais tiag. Tam tseeb, cas zaum no wb Hmoob phem ua luaj tseem mus tuaj ncaj phim nyuj vais thiab yog? Kuv los tsis ham ib yam nkaus thiab los mas, wb ces tshuav me me wb twb yuav luag mag phim nyuj vais yaim qhov quav tas los. Npab, es Nkaj Tuam, koj puas xav hais tias niag Yob ploj los ntev ntev tas no na, ntshe phim nyuj vais muab noj tag, phim nyuj vais yeem ua Yob los ntawm peb zos los muab peb cov neeg tom noj xwb pob, koj puas xav li ntawd na? Yog, yog, tom wb yaum nws, nws tsis kam nrog wb tuaj yog. Tuaj txog tom hav zoov nws ho nyob tom hav zoov thiab. Ua txaus ntshai kawg na. Nkaj Tuam lauj, zaum no wb mus txog tsev mas wb yuav tau mus hais rau cov neeg zej zog na, txhob pub tej me tub me nyuam thiab txhob pub neeg mus tim Yob lauj. Xyov puas yuav yog Yob os. Ib tug neeg yog ploj ntev tas npaum no na, yeej ua tsov qub tsov quav ua phim nyuj vais tej nyuag hmoov pob txha quav tas na, es tseem los txog ntawd thiab. Tsis yog, yog phim nyuj vais xwb na. Peb ces kav tsij npaj lub uas seb yuav ua cas muab nws ntsaig ua ntej xwb na. Ub, kuv los ntshe yuav tau mus hais rau kuv ob tug me nyuam lauj. Kuv ob tug me nyuam mas ho yuav nyiam mus tim Yob tshaj plaws li os. Yuav tau hais rau na. Kuv los yuav mus hais rau kuv cov me nyuam thiab tsis tas li ntawd los wb mus hais kiag rau tswv zos na. Tus Yob no txhob pub los nyob hauv zos los yog qhov zoo tshaj na, rau qhov nws coj txawv txawv lawm os. Thaum ub mas tus Yob no mas yeej tsis lam tau khaub ncaws hnav thiab tsis tau dab tsi noj li, nws noj loj loj mas nrhiav qhov twg nrhiav twb tsis txaus lawm. Ho tsam no mas cav niam tib tug me plhu npawv npawv ho tsav puv puv thiab. Tsis tas li ntawd los tau ris tsho hnav thiab no mas txawv dhau lawm tsis yog Yob lawm. Phim nyuj vais lawm xwb ntag tus no, mus wb mus tsev. Yog mus wb mus, txhob tham ntev tham ntau lawm tsam ib pliag nws ho lawv qab los muab wb ntxuav thiab.